guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, come back di channel Vyakta Putri. Guys, hari ini kita akan memakan mie goreng ya, mie goreng sedap, tapi menggunakan bon cabai. Dan ini kita udah buat. Ini dan itu bon cabenya level 15 ya guys. Ya, ini level 15. Oke, ini kita taburin dulu. Ya, taburin semuanya ya. Iya. Ini karena aku masih anak-anak ya guys. Tadi aku habis coba tadi pedes. Ya, sini aku panas. Ya, banyak banget. Ini siapa yang makan ya? Ya. Karena aku masih anak jadi ini buat kita berdua ya. Iya. Karena aku nggak suka pedas ya, lumayan suka sih. Malah aku kemarin tuh habis 2 mililiter. Mililiter nggak pedas banget. Iya. Masih pedesan samyang dong. Iya. Samyang tuh pedes banget. Karena kita nggak mau coba samyang karena samyang tuh nggak halal ya, nggak halal. Tapi ada yang halal kok. Di Indomaret tuh ada toko terdekat kita. Oke guys, jangan lupa siapin minum ya. Siapin minum dulu. Hai. Tuh kulkas terbaru. Baru katanya. Iya kayaknya mesti minum aku. Jangan minum dulu ya. Ya. Habiskan ini dulu. Aku mau doa dulu. Karena piring si Ceki kan selombang loh, siapa sing tak dikek ngono. Oke ya, bentar ya guys. Oke guys, maaf ini aku jadikan dua karena kita akan buat challenge. Oke. Mungkin ini aku yang lebih banyak karena ini masih kecil, masih anak-anak. Oke, let's get started. Sengaja ya guys. 1, 2, 3. Siapa yang habis duluan menang. Dan yang kalah nanti hukumannya. Semangat. Jangan ya dia. Masih banyak. Sebenarnya tuh bibir aku tuh pecah-pecah jadi perih ya guys. Agak perih. Kita tuh ingin kayak meniru samyang gitu. Ada. Ya, jangan Mbak Upi. Oke. Aku udah terlihat aku kalah. Oke. Kalau yang sudah habis 5 menit, jangan minum dulu. Jangan minum dulu. Ya. Habis. Ya yang tidak menang. Ayo jangan minum dulu. Belum 5 menit. Tunggu 5 menit ya. Nahan pedasnya dulu. Nah.
Sudah 5 menit. Lebih. Oke. Kan Pedas guys. pedas. Oke. Udah habis. Ya. Oke kan? Agar kita tuh nggak kepedesan, kita makan camilan yang Enak banget. manis, yang Gurih. manis. Yaitu ini. Yuk ya. Permen ya. Candy. Oke, kita makan dulu. Oke guys. Oke guys, kecuali kita tuh makan itu mie yang pedas itu, Iya, pedas. kita juga mau mainin slime. Aku makan kopi kau pedas banget. Ya, Aja udah jadi 2 gak? ya. Kita jadi 2 ini. Yang sedang Ini tuh sticky ya, lumayan sticky lah. Nanti aku ambilin baby oil. Sama. Kamu ini, ya. my god, kelihatan banget. Sticky. Tambahan baby oil. Bentar lah dulu. Oke, aku mau ambil baby oil dulu. Oke guys, ini ya baby oilnya. Dicedekin dong. Ini baby oil. Udah, nih ya. Aku kasih Hana 1 ya. Udah. Kita mau makan 2 tetes ya, 2 tetes. 1, 2, 2, 3, 4. 3. Nambahin lagi 2, 4. Kamu tambahin 1 tadi 3. Nah, agak super lengket ya. Agar enggak sticky ya guys. Ini kok bisa gini sih, gimana? Big Mau bubble pakai ini. Kayak big bubble gitu. Bentar. Big Ini ada bubble. baby oil. Kayak ada apa ya? Kayak big bubble gitu. Kayak Bubble, permen ada bubble-nya. karet. Iya. Baby oil. Ini ya guys. Oh my god. Enggak bunyi. Slime aku. Bunyi aslinya, tapi nggak kedengar. Malah. Walah. Oh my god. Ini Stretchy ya guys. And lumayan soft. Stretchy. aku kok enggak ini. Soft ya guys. Dan itu pastinya edible kok. Edible. Ya begitulah. Ini kamu yang pakai lembu final yang 4.000 ya? iya. Berapa? 3 botol? 3 Semua. ya. Oh my god. Nih, aku nggak bunyi. Bunyi ini aslinya. Tapi aku nggak. Ini ya, bentar ya. Oke, ini ya guys. Jalan. Oke, ini slime-nya Ijon. Oke guys, insya Allah besok aku buat sama slime. ya sama aku sama ini mau buat slime ya guys. Kayak gini ya. Kayak gini apa enggak?
besok insya Allah aku mau buat milky foam slime. Ini kan sudah malam ya guys. Mau isya gitu loh. 6:30 ya. Nah. Tuh, jamnya malah jam 9. Tuh azan tuh. Oke guys, jangan lupa Di like, comment, subscribe buat next video, dan juga share and thumbs up. Dan kalian juga boleh kok mau request di komen di bawah. Oke. Dan jangan lupa terus tontonin video aku ya. Oke. And bye. Bye bye.